ikot guys. Ganda ng building ng Al Rajhi. Al Rajhi Bank. حافلات الرياض هي خدمة مدفوعة. Wala tayo sa يرجى دفع Riyadh ثمن Colera guys. رحلتك باستخدام بطاقة دارو أو البطاقة المصرفية أو Sarap din التذكرة magpasok kasi الإلكترونية walang traffic, لتطبيق walang ano, حافلات الرياض على جهاز walang التحقق pasahero. من Isang التذاكر. piraso lang. رياض باص is a paid Papunta ng exit to guys. First time ko nakasakay ng bus. Malayo-layo pa biyahe. حافلات الرياض هي خدمة مدفوعة. يرجى دفع ثمن رحلتك باستخدام بطاقة دارو أو البطاقة المصرفية أو التذكرة الإلكترونية لتطبيق حافلات الرياض على جهاز التحقق من التذاكر. رياض باص is a paid service. Malayo-layo pa Kindly guys. validate your journey by tap. Hindi na ulit sasakay. Hindi na ako ulit pagsakay kasi matagal, ikot-ikot. Maubo. Pero kung sanang bukas yung doon sa train. حافلات الرياض هي خدمة مدفوعة. يرجى دفع ثمن رحلتك باستخدام بطاقة دارو أو Maubos yung البطاقة oras. المصرفية أو التذكرة الإلكترونية لتطبيق حافلات الرياض على جهاز التحقق من التذاكر. Matagal yan sabi ko. Riyadh Bus is a paid service. Hindi ko naman alam Kindly na validate your journey by Adjust pa yan. tapping your dump card, Kasi bank tap sa card, kanya siguro. or Riyadh Bus mobile app QR code. Add the ticket Ito, kakaliwa validation tayo machine. dito. Makarod dyan eh. المحطة التالية المعنى. Sinubukan ko lang sumakay kasi tapos may kaibigan ko kasi doon may sasakyan pa uwi, sasakay ako. Pero pag maiwan ako, mag metro na lang ako, mas mabilis metro. Is a paid service. Kindly validate your journey by tapping your dump card, bank card, or Riyadh Bus mobile app QR Aray. code. Add the ticket validation machine. Hindi pa nakarating guys, umiikot-ikot eh yung rota ba. Malapit na guys, bababa guys. Riyadh Bus is a paid service. Kindly validate your journey by tapping your darb card, Sunod bank istasyon na card, bababa na. or Riyadh Bus mobile app QR code. Add the ticket validation machine. المحطة التالية Malayo yung biyahe guys kasi ikot-ikot. 305. Wala lang pasahero. Bata na guys. National Museum. Ito na, bababa na tayo. Ayun. National Museum. Let's go. Aroy. Okay. Oh, bayad. Ito na sa Bata guys. Thank you for watching. Matapos yung halos isang oras yung biyahe, ikot-ikot pa. Dami kasi yung hinahintuan. Podium guys. Baka iniwan ako sa mga kasamahan ko dyan. Thank you.